A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah pada petang ini kita dapat kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita bicara buku, bicara santai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita ini dan menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik saudara fillah yang dikasihi sekalian, insyaallah kita akan lanjutkan perkongsian kita tentang membicarakan buku yang ditulis oleh Al-Fadhil Ustaz Rohidhir Rais yang merupakan buku yang berkaitan dengan 4 surah utama di dalam Al-Quran, yang mana surah tersebut adalah surah Al-Insan, surah Al-Mulk, surah Al-Munafiqun dan surah Al-Qalam. Ya. Dan tuan-tuan dikasihi sekalian, tajuk buku itu apa dia? Kuliah Kefahaman Al-Quran. Yang mana Ustaz di sini sebenarnya berusaha untuk menjelaskan kepada kita apakah kefahaman yang kita boleh dapat daripada 4 surah ini. Dan alhamdulillah kita dah bincangkan 3 surah. Ya, iaitu surah Al-Insan, surah Al-Mulk, surah Al-Munafiqun. Alhamdulillah tuan-tuan kasih sekalian. Dan kita sampai sekarang ini pada surah Al-Qalam. Perlu tuan-tuan ketahui pada perkongsian kita hari ini kita akan bincangkan separuh saja. Surah Al-Qalam terdiri daripada 68 ayat. Cukup banyak surah Al-Insan 30 ya kan, surah Al-Mulk 30 ya, surah Al-Munafiqun 11 saja. So tuan-tuan kasih sekalian, maka saya akan bagi 2. Arti kata kita akan membincangkan surah ini 2 kali, 2 pertemuan. Pertemuan sekarang dan insyaAllah nanti satu lagi pertemuan kita akan sambung. Kita tak nak habis terus langsung, sebab apa? Ada poin-poin penting daripada surah ini yang baik untuk kita hayati dan fahami tuan-tuan. Okey, selamat bergabung pada kawan-kawan yang baru iaitu Kak Asmah Omar dan juga Setiawan Muhammad. Waalaikumsalam semua Alhamdulillah dapat bergabung dengan kita pada petang ini. Jadi kita akan membincangkan surah Al-Qalam berapa pertemuan? 2 kali pertemuan insya-Allah. Kita akan bagi 2 Kita akan bagi 2 surah ini. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian. Saya ingin berkongsi sedikit dahulu tentang pengenalan terhadap surah ini. Ya. Surah ini tuan-tuan dikasihi sekalian boleh kita namakan juga sebagai surah Al-Akhlaq. Ya. Sebab apa? Dia membincangkan tentang akhlak. Akhlak tuan-tuan dikasihi sekalian merupakan sesuatu yang kita usahakan. Ya. Kita dalam bahasa Arab ada tuan-tuan dikasihi sekalian khalqun. Ya. Khalqun. Itu adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Namakan juga makhluk Dan ada namanya khilqun tuan-tuan. Khilqun adalah bentuk rupa yang Allah ciptakan kita. Mungkin di antara kita ada hidung mancung kan. Ada mata sepet, atau ada mata yang besar kan. Ada yang rambutnya kerinting, ada rambutnya lurus. Itu namanya khilqun. Ada yang tinggi, ada yang pendek. Itu adalah khilqun tuan-tuan. Ya, dan khilqun ini tuan-tuan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kita tak boleh nak adjust lagi dah. Ya, kita perlu menerimanya sebagai ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan ada satu lagi tuan-tuan, khuluqun. Ya, jamak dia adalah akhlak. Khuluqun, inilah akhlak tuan-tuan. Ia adalah bentuk rupa kita yang boleh kita usahakan. Ia bukanlah satu ciptaan, tetapi adalah
ia adalah satu proses yang kita perlu usahakan. Khuluqun, ia hasil daripada ikhtiar kita untuk memperbaiki diri kita. Orang tidak diciptakan oleh Allah langsung menjadi dermawan, tidak. Ya, dermawan adalah satu usaha untuk berusaha berkongsi, berbagi apa yang Allah bagi kepada kita. Ya, secara asasnya manusia, tuan-puan, diciptakan oleh Allah apa dia? Kedekut. Wa khuliqal insanu halu'a. Ya. Manusia itu ketika diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dia kedekut sebenarnya. Fikir untuk diri sendiri, ya. Wa idza massahul khairu manu'a. Kalau dia dapat kebaikan, dia pegang sendiri, dia tahan sendiri. Ini adalah akhlak manusia atau sifat manusia pada asal dia. Tetapi sifat ini perlu kita lawan. Kita berusaha memperbaikinya. Dan proses memperbaiki sehingga kita menjadi seorang yang dermawan, seorang yang berhati mulia, tuan-tuan, itu adalah nama dia akhlak. Jadi akhlak itu hasil usaha kita. Walaupun nanti sebenarnya Allah Subhanahu wa taala anugerahkan, mudahkan kita, tapi kita perlu berusaha. Kasab di antara kita atau ikhtiar yang perlu kita buat perlu ada dari diri kita. Kita ingin menjadi lebih baik, kita ingin menjadi lebih mulia. Itu merupakan satu yang perlu kita usahakan, tuan-puan sekalian. Jadi surah Al-Qalam ini, tuan-puan sekalian, menyentuh tentang akhlak. Dan dia dinamakan juga surah An-Nun. Surah Nun, ya, berdasarkan kepada ayat yang pertama itu bermula dengan Nun. Nun wal qalami wa ma yasturun. Okey, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, ulama ada berpendapat bahawasanya surah Nun ini, tuan-puan, atau surah Al-Qalam ini adalah surah yang kedua turun selepas surah yang pertama turun. Surah apa yang pertama turun, tuan-puan? Surah yang pertama turun adalah surah Al-Alaq yang bermula dengan Iqra. Maka ulama berkata bahawasanya surah kedua yang turun selepas Iqra adalah surah Al-Alaq, adalah iaitu Nun wal Qalam ini. Ada pendapat seperti itu. Ada yang berpendapat juga, tuan-tuan, bahawasanya surah yang kedua turun adalah surah Al-Muzammil. Dan yang ketiga adalah surah Al-Mudaththir. Dan yang keempat adalah surah Al-Qalam. Ya. Dan tuan-puan, saya ingin membawa tuan-puan kepada 4 surah ini supaya apa? Supaya memahami prinsip asas Islam yang disampaikan oleh 4 surah ini. Maka surah pertama mengajar kita prinsip asal Iqra. Ya, kita tahu bahwasanya surah Al-Alaq adalah mengajar kita untuk membaca, menuntut ilmu. Ia merupakan asas ataupun pondasi pertama agama Islam ni, tuan-tuan. Pondasi pertama agama Islam adalah membaca. Maka saya melalui program kita ini, Bicara Buku, Bicara Santai, membawa tuan-puan untuk kempen membaca sebenarnya. Sebab kita nak mengamalkan perintah Allah Subhanahu wa taala pada surah pertama diturunkan pada kita. Dan kita tahu bahawasanya kebanyakan kita tak sempat dah membaca sekarang. Saya secara peribadi memang kalau tak paksakan diri, tuan-puan, tak ada masa juga nak baca. Sebab nak mengajar sana, mengajar sini, kan, buat sana, buat kerja sana, buat kerja sini, kan. Tapi tuan-puan sekalian, kalau kita tidak membaca, tuan-puan, maknanya kita telah meninggalkan satu perintah Allah yang pertama dan utama kepada kita. Iqra. Iqra. Maka bacalah, tuan-puan. Baca ini akan membantu kita dalam banyak hal. Membuka minda kita, menambah keimanan dan keyakinan kita. Sebagaimana, tuan-puan kasih sekalian, dia juga mendidik kita untuk menjadi lebih baik lagi. Maka membaca yang betul, kalau kita tengok urutan sekiranya, kita ambil surah Al-Qalam ini sebagai surah yang kedua, tuan-puan. Membaca yang betul adalah membaca yang boleh mendidik akhlak, membentuk kepribadian yang mulia, kepribadian yang tinggi, tuan-puan. Ini semestinya peranan baca tersebut.
Membaca apabila membawa kepada kesombongan, membawa kepada ujub pada diri sendiri, bangga dengan apa yang kita ada, maknanya ada kesilapan dalam membaca tersebut. Membaca yang betul kata Allah dalam surah Al-Iqra, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Membaca yang menggunakan nama Allah Subhanahu wa taala. Baca yang betul nanti menggunakan nama Allah Subhanahu wa taala. Inilah membaca yang akan membawa kepada akhlak mulia. Apabila seseorang membaca tanpa melibatkan Allah, tanpa melibatkan nama Allah Subhanahu wa taala, dan inilah yang akan membawa kepada membaca yang melahirkan akhlak yang buruk, kesombongan, keangkuhan, ya. Tidak berlaku adil. Jadi tuan-tuan, jadi oleh itu seolah-olah selepas Iqra surah Al-Qalam ini, jadi fondasi pertama agama adalah membaca dan ilmu, dan fondasi agama kedua adalah yaitu akhlak. Dan Rasulullah SAW pun sendiri mengatakan perkara yang paling berat timbangan di akhirat nanti apa deh? Husnul khuluq, kata Rasulullah. Akhlak yang mulia, akhlak yang baik. Ada yang PM saya, tuan-tuan dan sekalian, Ustaz, ya, kita di zaman sekarang ini akhlak orang teruk betul Ustaz. Boleh tak Ustaz membincangkan tentang akhlak ni Ustaz? Nah, ini tuan-tuan dan sekalian, ini ayat yang bincangkan tentang akhlak. Surah Al-Qalam. Jadi kalau kita cari kepada ayat yang selanjutnya, surah selanjutnya, surah yang ketiga turun surah Al-Muzammil. Surah Al-Muzammil, tuan-tuan, di antara perkara besar, perkara utama yang dibincangkan dalam surah itu adalah mengenai ibadah. Ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila. Wahai orang yang berselimut, bangun pada pertengahan malam. Ya. Bangun untuk apa? Untuk beribadah. Untuk membaca, warattilil Qur'ana. Wartil Qur'ana tartila, baca Quran. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila, untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala dan meminta dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka surah Al-Muzammil membincangkan pondasi yang ketiga, itu pondasi ibadah. Maka akhlak yang mulia mesti dilandasi juga dengan ibadah yang betul, ibadah yang benar. Ya. Dan ada orang mungkin tuan-tuan akhlak mulia tapi ibadah tak. Ini tak berapa lengkap tuan-tuan. Lengkapnya akhlak mulia itu apabila diiringi dengan ibadah, maka akan menjadi lebih hebat lagi. Hebat di mata manusia, akhlak mulia hebat di mata manusia, ya kan? Dan dengan ibadah yang betul, dia akan menjadikan mulia di mata Allah Subhanahu wa taala juga. Dan pondasi yang keempat antara surah-surah yang awal turun apa namanya? Surah apa ya? Surah Al-Mudaththir. Surah Al-Mudaththir, tuan-tuan, kalau kita boleh ambil perkara penting yang terkandung di dalamnya apa tuan-tuan? Ialah dakwah. Ya ayyuhal mudaththir, qum fa'anzir. Wahai orang yang berselimut, bangun kamu dan beri peringatan. Ini dalamnya apa tuan-tuan yang saya? Itu dakwah. Bangun berdakwah. Jadi oleh itu tuan-tuan yang kasih sekalian, kalau kita lihat di sini cantiknya empat pondasi yang ditekankan oleh Allah pada awal-awal turunnya wahyu. Jadi pertama adalah pondasi ilmu yang berasal daripada membaca. Pondasi kedua pada itu pondasi akhlak yang berpunca daripada ilmu juga. Yang ketiga adalah pondasi ibadah yang berpunca daripada ilmu dan akhlak yang mulia tadi. Dan yang keempat adalah yaitu pondasi dakwah. Dan tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian, ramai orang yang mengabaikan ini. Sama ada orang kadang-kadang dilebihkan ilmu dan dia lupa akhlak dan lupa ibadah dan lupa dakwah. Setakat ilmu saja. Sebenarnya itu belum lengkap dan belum cukup lagi. Lengkapnya macam mana? Apabila
dia sekalikan 4 perkara tadi tu. Dan ada juga orang tuan-tuan ibadah bagus, kan? Ibadah hebat. Tapi ilmu kurang. Dakwah pun tak. Ibadah untuk diri sendiri. Berapa sangatlah tuan-tuan kan? Hasil daripada ibadah kita sendiri tuan-tuan. Kita luaskan dengan memberi manfaat kepada orang-orang sekeliling kita, dan itu dengan cara apa? Dengan cara berilmu. Berfikir sesaat orang alim lebih baik daripada ibadah 1000 rakaat. So, jadi cantik dia macam mana? Kena digaul semua itu. Ada ilmu, dan ada akhlak, dan ada ibadah, dan ada dakwah. Barulah mantap teman. So, balik kita pada surah Al-Qalam kita yang dinamakan juga sebagai surah An-Nun, surah Nun teman. Berdasarkan kepada huruf yang pertama disebutkan di awal surah Al-Qalam ni, Nun wal qalami wa ma yasturun. Sebelum itu bang, kita tengok apa perbincangan utama yang ada dalam surah Al-Qalam ini. Ia membincangkan satu adalah kemuliaan dan keagungan akhlak Rasulullah SAW. Jadi benchmark kita, standard kita untuk kita tiru akhlak yang mulia itu adalah Rasulullah SAW. Maka Rasulullah sendiri pernah mengatakan, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku ni diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Ya. So tuan-tuan kasih sekalian, kita tidak akan betul-betul menjadi umat Nabi Muhammad kalau kita tak betulkan akhlak kita. Kita tak perbaiki perangai kita. Tidak memperbaiki budi pekerti kita. Sebenarnya Nabi Muhammad itu yang menjadi keistimewaannya pada akhlaknya itulah. Maka surah Al-Mulk ini surah Al-Qalam ini membincangkan tentang kemuliaan dan keagungan akhlak baginda Rasulullah SAW. Kedua tuan-tuan sekalian, selain itu dia juga membincangkan tuan-tuan akhlak yang buruk, akhlak yang hina diamalkan oleh orang-orang kafir. Sebab kita tak akan dapat menilai baiknya satu akhlak tuan-tuan, melainkan apabila kita jumpa opposite dia, lawan dia. Ya. Kita tak akan merasakan seorang itu baik, melainkan apabila kita jumpa seorang yang jahat. Ya. Dan tuan-tuan, kita tak akan dapat merasakan kemuliaan ibu bapa kita, melainkan kita melihat kejahatan ada beberapa orang ibu bapa. So, maka Allah Subhanahu Wa Taala ingin melihat atau menonjolkan kepada kita akhlak yang mulia tersebut, maka dia tunjukkan kepada kita akhlak yang buruk, akhlak yang hina. Maka kita kena ambil pelajaran pengajaran itu. Dan tuan-tuan dikasih sekalian, untuk memberi kita makin jelas tentang akhlak baik dan akhlak buruk ini, maka Allah mendatangkan metafora, perumpamaan akhlak buruk dengan mendatangkan kisah pemilik kebun yang kedekut. Ini nak bagi kita makin terasa pentingnya akhlak mulia tersebut. Dia tunjukkan kisah. Maka tuan-tuan, ini cara tuan-tuan, cara penulisan yang sangat hebat sebenarnya. Bab orang kata sekarang ni tuan-tuan, nama dia prinsipnya storytelling, kan? Ada cerita dia. Dengan cerita tersebut menjadikan kita makin rasa, memang hebatlah. Memang betul lah akhlak mulia ini penting. Storytelling. Ini yang mahal bagi orang sekarang tuan-tuan. Dan dijumpai tuan-tuan atau di hasil kajian karya-karya atau tulisan-tulisan yang best seller tuan-tuan, maka mesti ada dalamnya adalah prinsip storytelling. Dia ada kisah dia sendiri. Dia ada cerita di sebalik tersebut. Menyebabkan kita makin tersentuh dengan cerita tersebut. Ini tuan-tuan kita. InsyaAllah kita akan bagi dua nanti surah ini, iaitu bahagian pertama kita akan bincangkan ayat 1 sampai ayat 33 insyaAllah. Terakhir bincangkan tentang metafora ataupun perumpamaan orang yang punya kebun ini. Nanti kita akan bincangkan bahagian terakhir dia yang tak kalah hebatnya sebenarnya,
pada pertemuan akan datang. Baik, sebelum itu tuan-puan sekalian, saya tengok dulu tuan-puan komen-komen daripada tuan-puan sekalian. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ya. Kak Tasnim, alhamdulillah, selamat bergabung Kak Tasnim. Lambat tak apa, lambat asal datang lebih baik daripada tak datang langsung atau tak join langsung. Terima kasih Kak Tasnim. Waalaikumsalam. Ini Kak Tasnim tadi. Dan di bawah dia, maaf lambat Ustaz. Oh, tak apa ya. Alhamdulillah. Dan ini tak ada nama masalah dia. Saya tak dapat tangkap tuan-puan kasih sekalian siapa dia. Tapi saya berharap tuan-tuan puan kasih sekalian yang bersama dengan saya ini adalah orang-orang yang ingin mencari ilmu yang lebih baik, insyaAllah. Baik, tuan-puan kasih sekalian. Jadi surah Al-Mulk, ya, antara tema utama dia apa itu? Tema akhlak. Ya, akhlak. Namun sebelum itu tuan-puan kasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita melalui awal surah tersebut dengan katakan bahwasanya nun, ya. Nun banyak tafsiran di kalangan ulama tuan-puan kasih. Apa makna nun ini? Ada yang mentafsirkan bahwa nun ini adalah isyarat kepada yaitu ikan yang menelan Nabi Yunus alaihissalam. Ikan nun nama dia. Dan kebetulan pula tuan-puan yang kasih sekalian, di ujung surah Al-Qalam ini ada menceritakan tentang kisah Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus yang dihumban masuk ke dalam perut ikan. Ini ada disebutkan itu pada bahagian-bahagian akhir dia tuan-puan. Baik, so tuan-puan kasih sekalian, ada yang mengatakan bahawa ia bermaksud adalah nun ikan yang ada pada zaman Nabi Yunus alaihissalam, tuan-puan sekalian. Dan ada yang berpendapat juga bahawasanya nun ini bermakna dawat ataupun tinta, tuan-tuan tinta, ink, ya, yang merupakan sesuatu yang digunakan bersama dengan pen ataupun kalam, ya. Untuk menjadikan kalam itu boleh ditulis, dia kena ada dawat, dia ada tinta ataupun ada ink dia, ya. Maka Allah Subhanahu wa taala seolah-olah mempadankan di sini. Jadi dari sini tuan-tuan seolah-olah Allah mempadankan yaitu nun itu adalah dawat wal qalam dan itu adalah pen ataupun kalam, ya. Wa ma yasturun dan apa yang mereka tulis yasturun. Maka ada 3 perkara di sini yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu, dia adalah 3 perkara yang penting tuan-puan, iaitu pertama adalah dawat, yang kedua adalah qalam, dan yang ketiga adalah apa yang mereka tulis. Dan ini mengisyaratkan kepada kita umat Islam mesti mempergunakan 3 perkara ini tuan-puan. Menggunakan dawat sebaik-baiknya dan pen serta hasil tulisan. Dan juga mengisyaratkan kepada kita pentingnya menulis. Dan di sini tuan-puan kasih sekalian, Al-Fadhil Ustaz Rohizir tuan-puan kasih sekalian menjelaskan motivasi dia untuk menulis buku yang dia katakan pada muka surat 77 tuan-puan kasih sekalian, melalui dia kata ini juga, tuan-puan tengok pada peringkat atas tersebut muka surat 77, ya. Ini juga menjadi dorongan untuk meneruskan penulisan walaupun karya telah mencecah 65 buah buku. Jadi Ustaz Rohizir ni tuan-puan dah banyak hasil tulisannya tahu. Ada 65 dah. Dan ini adalah buku yang ke-66. Mohon doakan agar saya mampu menulis hingga 100 buah karya yang bermanfaat untuk masyarakat. Masya Allah, tuan-puan. Jadi yang menjadi motivasi di sebalik penulisan Ustaz Rohizir terhadap buku dan buku ini dan juga buku-buku dia sebelumnya dan buku selepas buku ini tuan-puan adalah daripada surah Al-Qalam, nun wal qalami wa ma yasturun, ya. Dan ini juga satu pukulan bagi saya tuan-puan. Ustaz Firdaus, awak buat apa je? Mana tulisan awak? Mana karya-karya awak? Saya baru buat modul-modul baru tuan-puan. Modul bahasa Arab. Modul asas bahasa Arab ada 3. Modul saraf ada 3.
6 Kemudian tuan-tuan modul Nahu ada 3 juga. Mana ada berapa tu? 6 tambah 3, 9 tuan-tuan. Kemudian ada Balaghah, 1, 10 tuan-tuan. Baru 10 tuan-tuan. Ada sebenarnya tulisan saya yang lain ada. Ada dulu sebelum tu, ada 2 lagi, 3 lagi kat Islam. Tak banyak lagi. Ustaz ni tuan-puan dah 65 dah. Masya Allah tuan-puan. 66 dengan buku dia ni. Dan sekarang dia kata dia sedang menulis kuliah kefahaman Al-Quran surah Ali Imran. Masya Allah tuan-puan. Yo, jealous saya tuan-puan. Jealous positif nama dalam bahasa Arab apa tuan-puan? Cemburu yang positif. Ada cemburu yang negatif tahu. Dengki yang positif. Nama dia ghibtah. Ghibtah ini apa tuan-puan dan sekalian? Kita berharap dapat melakukan kebaikan yang orang lakukan tanpa menginginkan perkara itu hilang daripada orang tu. Kalau sekiranya tuan-puan ya Allah, kalau boleh aku banyak buku aku, buku-buku ustaz tu tak laku. Itu adalah dengki nama dia. Atau buku-buku ustaz tu kalau boleh masa nak dia menulis buku hilang idea dia. Aku ni boleh banyak idea. Itu nama dia tuan-puan dan sekalian, hasad yang dibenci, hasad yang mazmum, yang buruk tuan-puan. Yang tak boleh kita layan itu. Kita mesti merasa nak seperti orang yang lebih hebat tanpa mengharapkan nikmat orang itu hilang daripadanya. Bahkan kita doakan agar dia menjadi lebih baik lagi. Sebab kebaikan yang dia buat tersebut mudah-mudahan akan melimpah kepada kita juga. Ini tuan-tuan kita. Saya pun rasa cemburu dengan apa yang telah dibuat oleh Al-Fadhil Ustaz Rohizir ni. Dah 66 dah. Ya Allah tuan-tuan kita. Tuan-tuan perempuan macam mana? Ya? Dan apa dikata di sini tuan-tuan kita, bahawasanya orang akan lama hidupnya apabila dia ada karya tulis dia. Arti kata tuan-puan dan sekalian, karya tulis ini merupakan penambah umur kita. Terbukti apa dia tuan-puan? Ada ulama-ulama, ada orang-orang alim yang mereka itu alim bukan main alim ya tuan-puan, tapi tak ada karya tulis dia. Tak ada hasil yang dia buat tuan-puan. Maka ia akan dilupakan. Orang tak ingat lagi dah. Orang hanya ingat apabila kita meninggalkan karya tulis. Ada sesuatu yang menjadi hadiah untuk mereka dan mereka baca. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, di antara kelemahan kita di Nusantara atau di alam Melayu terutamanya tuan-puan, tak ramai orang alim yang menulis. Ini kelemahan kita. Tak ramai orang alim yang menulis. Sehingga apa tuan-puan dan sekalian? Orang bertanya, siapa orang alim di Malaysia? Siapa orang alim di Nusantara? Orang tak boleh nak sebutkan. Seolah-olah tak banyak. Sebenarnya banyak tuan-puan. Sebenarnya ramai. Cuma mereka tak menghasilkan karya. Tidak menghasilkan tulisan. Dan itu merupakan satu kelemahan yang perlu kita baiki. Dan saya ketika membaca apa yang ditulis oleh Al-Fadhil Ustaz Rohizir ini tuan-puan, sungguh termotivasi. Berazam. Mudah-mudahan azam ni menjadi kuat tuan-puan sehingga menghasilkan karya-karya yang bermanfaat. Dan saya kontak beliau untuk membantu saya. Dan dia berkata, InsyaAllah Ustaz buat. Ana akan tolong. Tolong apa yang boleh ditolong. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Rohizir tuan-puan. Baik tuan-puan kasih sekalian. Jadi pangkal surah Al-Qalam ini tuan-puan satu perkara yang mustahab. Dan Allah bersumpah itu Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun atau dawat kan, dan al-qalam dan pen, wa ma yasturun dan apa yang mereka tulis. Apa mereka tulis, Allah bersumpah dengan itu menunjukkan sesuatu yang penting. Ingat, Allah hanya akan bersumpah dengan sesuatu yang sangat penting, sangat berguna. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan wadduha, waktu duha itu penting. Lepas tu lagi wal-lail, waktu malam. Apa lagi tuan-puan dan sekalian? Wasyams,
wal qamar, dengan matahari, bulan, ya kan? Maka ia adalah perkara-perkara yang sangat kita sangat berguna, ya, sangat mustahak untuk kita, untuk kehidupan kita. Kalau Allah bersumpah dengan 3 perkara ini, menunjukkan bahawasanya ia pun sangat penting. Oleh itu, saya yakin di antara tuan-puan ada ilmu, ada kepakaran, tuliskanlah, ya, catatkan, usahakan untuk menjadikan buku sehingga dibaca oleh orang-orang yang datang kemudian dan mereka teringat akan tuan-puan kasih dan mereka akan berdoa untuk tuan-puan kasih sekalian. Ya, baik. So tuan-puan kasih sekalian, ini dia. Dan Ustaz ada menyindir tuan-puan ya. Ini ada betul dia lah tuan-puan ya. Dalam beliau kata dalam muka surat 76, dalam perkembangan dakwah juga, pendakwah ataupun ustaz yang hanya mengajar dan berceramah adalah terlalu ramai. Yang boleh berceramah ramai, dia kata. Tetapi ilmu yang disampaikan dengan air liur tidak mampu diserap ke dalam hati dan disimpan untuk diwarisi. Ilmu yang dibaca, yang diceramahkan saja, kata, itu tak akan lama simpan dia. Sebaliknya, pendakwah yang memperuntukkan masa dan tenaga bagi menurunkan ilmu dan pengalaman melalui perantaraan al-qalam, pen, ilmunya kekal hingga tempoh yang lama. Dia boleh lama. Itu yang berlaku pada Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi. Ya. Kenapa mereka itu masih diingat oleh orang? Karena karya-karya dia, karena tulisan-tulisan dia. Imam Bukhari dalam bidang hadis, Imam Tirmizi, ya kan? Jadi, tuan-tuan kasih sekalian, pentingnya. Jadi, kalau kita merujuk pada ayat Quran, tuan-tuan, maka kita dapatkan, ya Allah, Islam ini sangat hebat. Islam mementingkan ilmu, mementingkan akhlak, dan mementingkan ibadah, dan mementingkan dakwah, dan mementingkan tulisan, ya, karya-karya yang boleh dinikmati oleh generasi zaman dia tersebut dan juga generasi selepas kematiannya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita sebelum sambung tuan-puan, saya nak tengok komen-komen daripada tuan-puan kasih sekalian. Pertama adalah terima kasih Kak Rahimah, ringkasan-ringkasannya. Ya, betul. Baik. Terima kasih Kak. Dan juga kita ada ya nun untuk membawa makna dawat dan juga makna kalam baru tahu Ustaz. Baru tahu ke? Inilah kita nak dedahkan semoga ini menjadi penambah semangat bagi kita ya. Dan juga kita ada komentar dari suri rumah kena buat buku juga ke Ustaz. Mana suri rumah lagi boleh buat buku kan? Dia tak ada kerja lain. Kita tengok tuan-puan dan kasih sekalian. Siapa nama dia tu? India yang buat video YouTube tu. Dia suri rumah je Kak. Jadi masyhur dah sekarang. Jadi terkenal dah, ya kan? Kenapa tidak? Suri rumah boleh menulis buku. Kenapa tidak? Cerita pengalaman mengurus rumah pun sekarang ni orang cari tahu. Sebab ramai orang tak pandai mengurus rumah tangga dah sekarang. Kalau tuan-puan tulis ni mengenai kehidupan berumah tangga melalui kacamata suri rumah yang apa nama itu? Yang setia. Maka tuan-puan laku buku tu insya-Allah ya. Saya di antara orang pertama membaca insya-Allah Alhamdulillah Okey, kita ada komen suri rumah tadi dah. Dan juga orang yang banyak menulis ni otaknya tajam kerana sentiasa menggunakan otaknya untuk berfikir Ustaz. Teruskan. Betul. Ya. Otak orang menulis ni akan menjadi tajam tuan-puan. Sebab dia akan menulis walaupun nampak ringan tuan-puan, menulis itu satu yang berat mana. Kadang-kadang dah tulis padam balik tuan-puan sebab kita kena susun ayat dengan baik dengan otak kita yang sentiasa berusaha untuk mendapatkan yang baru tuan-puan ya. Okey, kemudian nota
Kak Tasnim mengatakan nota boleh jadi buku. Betul. Tuan-puan dan kasih sekalian, ada salah seorang peserta saya, Kak Dalina, ada tak hari ini nih? Kak Dalina, tuan-puan, di antara murid saya yang rajin berkongsi menulis nota. Apa yang saya ajar, dia tulis balik. Ya, dia banyak dia tulis dan dia rekodkan dalam satu blog beliau, tak silap saya. Saya lupa nama blog dia, tuan-puan dan kasih sekalian. Tuan-puan boleh tengok. Ceramah-ceramah saya yang dia dengar, dia tulis balik. Dan insyaAllah dia kata dia akan jadikan apa nama itu, buku di internet, apa nama dia, yang boleh dikongsi supaya orang dapat manfaat, dia kata. So tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, ini menulislah tuan-tuan kasih. Sekarang ni untuk menulis, alat untuk menulis tuan-tuan sangat senang. Tuan-puan ada handphone yang tuan-puan pegang hari-hari, ya kan? Ini merupakan alat tulis. Ini al-qalam. Al-qalam dah ada kat tangan tuan-puan sekarang. Ini al-qalam kita sekarang ni. Dulu al-qalam tuan-puan kena potong daripada pokok, ya kan? Daripada tanaman. Sekarang tuan-puan al-qalam tak payah lagi dah. Tuan-puan ada dah. Tulis senang lagi. Maka untuk zaman sekarang ini beralasan tak boleh nak menulis, sebenarnya tak ada alasan. Saya pun tuan-puan terasa bahawa saya, tak boleh ni. Tak ada alasan bagi saya untuk tidak menulis. Mesti menulis. Baik, tuan-tuan perempuan. Di antara yang berlaku pada ulama silam, tuan-puan, ulama silam kadang-kadang yang menulis tu anak murid dia tahu. Imam Syafi'i dia ada anak murid dan anak murid yang menulis. Tapi dinisbahkan kepada guru dia tersebut. Imam Hanafi kat silap ada anak murid dia juga. Maknanya murid tu dia belajar tu dia menulis, kemudian ini dari guru saya. Ya, tak semestinya tuan-puan sendiri yang berfikir. Tuan-puan boleh ambil daripada ceramah-ceramah yang tuan-puan dengar, kemudian tuan-puan bukukan. Itulah ilmu sebenarnya. Nanti dia akan menjadi satu kenangan yang Masya Allah. Nanti akan dibaca oleh anak-anak tuan-puan sekalian. Saya ada, tak silap saya, ada hamba Allah tuan-puan yang menunjukkan kepada saya buku pelajaran ataupun nota catatan ayah dia yang dah meninggal. Belasan tahun yang lalu dia tunjukkan kepada saya. Masya Allah. Dan tuan-puan kata saya ketika melihat nota itu, apa dia kata? Ini motivasi saya untuk menulis, Ustaz. Kata. Sebab ayah saya dulu suka menulis. Kata. Bayangkan kalau sekiranya, kalau tuan-puan menulis nota-nota yang ada ni tuan-puan, kemudian anak tuan-puan tengok balik tulisan tuan-puan tersebut, dan dia akan kata, Masya Allah. Gitu. Mak saya orang yang semangat menuntut ilmu. So tuan-puan kasih segala, jangan tak menulis. Jadi surah Al-Qalam ini di antara motivasi kita tuan-puan, motivasi menulis. InsyaAllah dengan menulis tersebut akan mempertajam minda kita dan mempertajam juga akhlak kita insyaAllah. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian, kita akan sambung. Baik, satu bahagian yang ada pada awal tersebut tuan-puan tentang ayat pertama tersebut, yang mana Ustaz menyebutkan bahawasanya makhluk pertama yang diciptakan oleh Allah adalah Al-Qalam. Jadi perkara pertama yang diciptakan oleh Allah Al-Qalam, iaitu pen, ya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menciptakan nun, iaitu dawat ataupun tinta, ya. Lalu Allah berfirman kepada Al-Qalam, tulislah. Pada pen tersebut, tulislah. Maka Al-Qalam bertanya, apa yang harus aku tulis? Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, tulislah segala sesuatu yang akan terjadi. Segala sesuatu yang terjadi tulis. Ya. Atau segala sesuatu yang akan ada dari amal perbuatan, dari perbuatan manusia, apa yang dikerjakan, atau rezeki, atau jejak, atau ajal mereka. Tulis. Ditulis oleh pen itu tuan-tuan sekalian. Dan itu merupakan takdir manusia. Takdir bagi alam ini. Bukan hanya manusia, alam semua. Dah ada ketentuannya. Apa yang akan berlaku, apa yang akan terjadi, tuan-tuan. Apa yang akan dibuat oleh manusia sudah ada dalam buku catatan. Ya, ini mesti kita ingat ni. Dan tuan-tuan kasih sekalian,
Lalu Al-Qalam menulis segalanya sehingga hari kiamat. Apa yang akan berlaku, apa yang akan terjadi sampai hari kiamat, ditulis. Itulah yang dimaksudkan oleh firman Allah Subhanahu wa taala, nun demi qalam dan apa yang mereka tulis. Kemudian Al-Qalam dikunci. Dah habis ditulis tersebut, qalam itu dikunci. Ya. Maka ia tidak berbicara sampai hari kiamat. Pen tersebut tak cakap. Ya. Sampai hari kiamat. Ya. Kemudian Allah menciptakan akal. Selepas Al-Qalam dengan dawat Allah ciptakan akal. Lalu Allah berfirman, demi keagunganku, sungguh aku benar-benar akan menyempurnakanmu terhadap orang-orang yang aku sukai. Dan sungguh aku benar-benar akan mengurangimu terhadap orang yang aku murkai. Dalam arti kata, tuan-tuan dan kasih sekalian, orang yang Allah sukai adalah orang yang akalnya semakin berkembang, semakin bagus, tuan-tuan, semakin cerdik dan pintar. Ya, itu diantara Allah suka, tuan-tuan. Terutama apabila kepintarannya, kecerdasannya itu digunakan untuk agama Allah. Nah, ya. So, Allah kata mengurangi daripada orang yang dimurkai. Dia mulalah lupa, mulai tak pandai apa-apa, tuan-tuan. Maka di sini maknanya, tuan-tuan, asah minda kita, asah akal kita supaya makin lama makin pandai. Jangan tuan-tuan mendakwa bahawasanya kalau dah tua saya memang tak boleh pandai lagi dah. Terbukti tuan-tuan kasih sekalian, orang yang bijak selalu digambarkan dengan bentuk apa, tuan-tuan? Orang tua, betul tak? Orang tua berjanggut, rambut putih, kan? Itu gambaran orang yang bijaksana. Sebenarnya tuan-tuan kasih sekalian, dengan umur dan usia serta pengalaman yang tuan-tuan ada, ia merupakan satu anugerah yang besar yang semestinya membentuk diri tuan-tuan kasih sekalian menjadi orang yang bijaksana. Ya. Dan itu tidak mustahil. InsyaAllah masih boleh lagi. Dengan cara apa? Rajinlah membaca dan rajinlah menulis. Setiap orang yang membaca dan menulis, ini akan menjadikannya menjadi lebih baik. Baik, tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Jadi itu dia daripada ayat pertama tersebut. So Allah Subhanahu wa taala ketika bersumpah dengan nun wal qalam, dengan pen, dan wa ma yasturun, dan apa yang ditulis oleh manusia, maka Allah bersumpah itu untuk tujuan apa? Ingat tuan-puan kita, setiap ada qasam, ada nama dia muqsam alaih, ada muqsam bih. Muqsam bih adalah Allah bersumpah dengan apa? Bersumpah dengan tiga perkara. Dengan perkara tadi kan, nun wal qalami wa ma yasturun. Sebab Allah sumpah dengan tu. So, tujuan Allah bersumpah itu untuk apa? Untuk menegaskan sesuatu, untuk menyatakan sesuatu, atau untuk menafikan sesuatu. Apa yang hendak dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ayat kedua mengingatkan kita, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wahai Muhammad, dengan nikmat Tuhan engkau tidak akan menjadi orang gila. Dan ini merupakan satu jaminan Allah kepada Rasulullah SAW, yang mana ia tak akan jadi orang gila. Seperti mana yang dituduhkan oleh orang-orang kafir Quraisy, yang Rasulullah SAW terkenal dengan al-aminnya, orang yang amanah, orang yang bijaksana, orang yang hebat. Sampai satu tahap orang Quraisy, tuan-tuan saya, tak boleh nak terima dia, maka dia tuduh dia menjadi orang gila. Menunjukkan bahawasanya tuan-tuan, apabila kita mengajak kepada kebaikan, kita tak nafikan akan ada orang yang busuk hati nanti. Orang yang tak reda dengan apa kita buat. Orang yang akan melihat apa yang kita lakukan itu sebagai satu ancaman. Lalu dia akan label kita dengan berbagai macam label, dan kemuncak daripada label itu adalah gila, hilang akal. Maka Allah Subhanahu wa taala nafikan, Muhammad, engkau tak pernah yang namanya hilang akal. Ya. Justru bagaimana engkau ini mempunyai kesempurnaan akal. Kesempurnaan akal seseorang itu pada apa? Pada akhlak. Ya. Maka Allah pada ayat selanjutnya itu, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Wahai Muhammad, engkau akan mendapat pahala yang
tak putus-putus. Disebabkan apa? Disebabkan kebaikan yang engkau sampaikan. Semenjak Rasulullah SAW berdakwah teman sampai sekarang tuan bertambahlah kebaikan. Pahala-pahala Rasulullah SAW menunjukkan orang yang mengajak kepada kebaikan, pahalanya makin lama makin banyak. Rasulullah SAW kata, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan, Muhammad, bukan orang gila. Justru orang yang akan mendapat kebaikan yang banyak, pahala yang melimpah ruah nanti. So, teruskan usaha engkau Muhammad. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan engkau juga Muhammad mempunyai akhlak yang azim. Azim di sini tuan-puan agung. Ya. Maka akhlak tuan-puan ada akhlak hasan, akhlak yang baik. Ada akhlak karim, akhlak yang mulia. Maka Rasulullah SAW tuan-puan disifatkan oleh Allah akhlakun azim. Akhlak yang agung tuan-puan. Apa beza dia tuan-puan Akhlakun hasan tuan-puan. Akhlak yang baik, contoh dia tuan-puan orang buat baik kat kita, lalu kita buat baik lagi kat dia. Kenapa awak buat baik kat orang tu? Sebab orang tu buat baik kat kita. Biasanya kita buat baik macam tu. Itu nama dia akhlak baik. Kita buat sebab orang buat baik kita. Ya. Itu akhlak baik tuan-puan. Akhlak hasan nama dia. Dan tuan-puan kasih ini akan menjadi lebih hebat lagi apabila kita akhlakun karim nama dia. Akhlakun karim. Akhlak yang mulia. Bila tuan-puan kasih sekalian, kita buat baik bukan hanya pada orang yang buat baik kat kita. Orang yang tak pernah buat baik kat kita pun, kita buat baik kat dia. Itu nama karim. Karim ni pemurah. Ya? Dermawan. Dia tak kira orang lah. Dia buat baik si fulan ni, dia bagi semua. Tuan-tuan perempuan yang saya sekalian, itu karim. Kalau azim macam mana tuan-puan? Azim ni tuan-puan boleh berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kat dia. Kalau ingat yang first tadi tu, dia buat baik kepada siapa dia? Kepada orang yang buat baik kat dia. Orang yang karim ni, orang yang buat baik kepada orang yang tak buat baik pun dia bagi. Dia kata dia general lah, dia tak kisah siapa. Dan yang lagi hebat tuan-puan, azim ni macam mana dia? Itu akhlak yang dia boleh berbuat baik kepada orang yang buat jahat kat dia. Dengan memaafkannya, kemudian dia tolong pula. Ini nama dia azim. Dan akhlak inilah yang ada pada baginda Rasulullah SAW. Maka dia memaafkan musuhnya. Jadi kemudian berbuat baik kepada mereka. Ini menjadi asbab terbuka hidayah. Terbuka hati orang-orang yang mendapat layanan seperti itu untuk memeluk Islam. Ini Rasulullah SAW. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Ini akhlak yang perlu kita contoh. Maka surah Al-Qalam ini mengingatkan kita pada akhlak baginda Rasulullah SAW ini. Akhlak yang perlu kita tiru. Yang perlu kita ikuti. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai akhlak yang agung tuan-puan, yang hebat sekali. Masya Allah. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Kita ni dah pukul 6.26 dah tuan-puan. Cepat pula masa berlalu menyebabkan kita baru beberapa ayat je baru. Ingat kita boleh bincang separuh tuan-puan tapi tak sampai separuh kita dah masa dah habis dah. Baik, pada ayat selanjutnya tuan-puan dan kasih sekalian, selepas ayat yang keempat tersebut, maka Allah Subhanahu Wa Taala membincangkan bahwasanya kesan daripada akhlak mulia Rasulullah tersebut dan kesan keburukan orang-orang kafir itu satu hari akan nampak. Maka kata Allah, fasatu busiru wa yubsiru. Lihat je lah nanti siapa yang buruk sebenarnya. Bi ayyikumul maftun. Siapa yang gila sebenarnya. Siapa yang teruk. Kadang-kadang tuan-puan dan kasih sekalian, ada orang yang menuduh kita dengan berbagai macam tuduhan. Dengan beberapa klaim. Ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, kadang-kadang tak payah layan sangat tuduhan-tuduhan tersebut. Engkau cakaplah apa engkau cakap. Nanti masa akan menentukan.
Siapa yang mulia, siapa yang hina. Siapa yang baik, siapa yang buruk. Fasatubsiru wa yubsirun. Kau akan lihat Muhammad. Dan mereka pun akan lihat bagaimana kesudahannya. Siapa yang gila sebenarnya. Bi'ayyikumul maftun. Nah, ini mengisyaratkan kepada kita, tuan-tuan dan sekalian, orang yang suka mencela kita, memburuk-burukkan kita, kemudian melabel kita dengan berbagai macam label, tak payah nak layan sangat. Sebab kalau kita layan mereka itu, hilang energi kita, habis tenaga kita jadi dia. So, apa kita nak buat? Nabi Muhammad, move on. Jalan terus. Jangan ikut sangat. Ya, apa yang mereka buat tu. Ya. Dalam arti kata, tuan-puan, kalau ada orang buat jahat, buat buruk kita, jangan kita downgrade diri kita. Jangan kita jatuhkan nilai diri kita dengan melakukan hal yang sama dengan apa yang mereka buat. Maka Allah dalam ayat yang lain, tuan-puan, menyuruh kita fa'arid 'anil jahilin. Engkau hindarkanlah orang-orang yang jahil tersebut. Ulama kata orang jahil biasanya orang yang tak ada akhlak, yang tak ada adab, yang cakap suka hati, tak pandang apa yang dia cakap tersebut boleh menyakitkan hati orang atau macam mana, dia tak kisah. Fa'arid 'anil jahilin. Pada asasnya golongan ini, tuan-puan dan sekalian, jangan layan sangat. Hindarkan, jauhkan mereka. Dalam surah Al-Furqan, Allah memuji, iaitu nama dia Ibadur Rahman. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Orang yang ibadur rahman ini adalah yang berjalan di muka bumi dengan tenang, dengan aman damai, tanpa sombong dan angkuh. Ya. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Apabila ada orang-orang jahil, orang yang tak ada akhlak, yang ada orang tak ada adab, nak bercakap dengan dia, ataupun nak berdebat dengan dia, qalu salama. Dalam hal ini dia akan berkata kata-kata salam, kata-kata yang selamat. Kata ulama juga bermaksud adalah dia hanya setakat mengucapkan salam saja. Dia kata tak layan sangat. Just baik, assalamualaikum ya. Dia tak lanjutkan perbincangan. Tak nak layan sangat, tak payah. Dan pada prinsipnya seperti itu, tuan-puan, menghadapi orang jahil, tak payah kita nak layan sangat. Namun kita kadang-kadang emosi juga kan. Emosi, tuan-puan, menunjukkan kita tak matang lagi. Akal kita tak sempurna lagi. Kesempurnaan akal manusia, tuan-puan, ketika dia mempunyai akhlak yang mulia. Oleh itu, tuan-puan ingat ya, kita kena menjadi seorang yang berakhlak mulia. Ini yang dituntut oleh Allah dalam surah Al-Qalam kita ini. Saudara fillah dikasih sekalian, kita dah sampai pada penghujung masa kita, dah pukul 6.31 dah. Saya rasa setakat itu dulu. Tak apalah, kita akan bincangkan lebih lanjut surah Al-Qalam ini pada pertemuan-pertemuan yang akan datang. Kalau sempat saya akan bincangkan dalam mungkin kita akan jadikan ada 2 pertemuan lagi kot, supaya kita dapat lebih mantap lagi daripada apa. Kita bukan nak cepat, kita bukan nak ada exam ni kan. Kita hanya untuk mengambil pengajaran daripada surah ni. Kita tak nak terburu-buru sangat sehingga kita terlupa pelajaran yang hebat yang ada dalam surah ini. Tuan-tuan, puan-puan dan kasih sekalian, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.